español, la G puede ser fuerte o suave. Con las vocales E, I, tiene un sonido fuerte, exactamente igual que la J. G, G, Ji, Ji. En todos los demás casos tiene un sonido suave. Ga, ge, gi, go, gu. Gra, gre, gri, gro, gru. Gla, gle, gli, glo, glu, etc. Sin embargo, con la G suave pasa algo que también pasa con otras consonantes en español. Se desinfla. Si la G suave está después de una N o hago una pausa antes, la digo de manera más marcada. Ganga, gata. En cambio, si la G suave está dentro de una frase o al final, la digo de manera más relajada. La gata. ¿Sí? Magnífico. Vamos a ver las dos pronunciaciones de la G suave, cuando va después de una pausa o una N y cuando va dentro de la frase. Pero antes de nada, vamos a nombrar las partes de la boca que usaremos. La parte posterior de la lengua, el paladar blando o velo del paladar y las cuerdas vocales. Pues vamos a empezar. Abrimos algo la boca y levantamos la parte de atrás de la lengua hacia el paladar blando, así. Para pronunciar el sonido G más marcado, subimos la parte posterior de la lengua hasta el velo del paladar, cerrando completamente el paso del aire. Cuando la separamos, sale el sonido por el centro de la boca. Las cuerdas vocales sí vibran. G, G. Si no vibran las cuerdas vocales, entonces estaremos pronunciando el sonido K. Escucha. G, K, G, K. Con el sonido de la G, G, la lengua se siente más blanda. Para pronunciar el sonido G más relajado, subimos la parte posterior de la lengua hacia el velo del paladar, pero no cerramos completamente el paso del aire. Las cuerdas vocales también vibran. G, G. Si no vibran las cuerdas vocales, entonces estaremos pronunciando el sonido Escucha. G, G. Vamos a ver cómo pronunciamos estos dos sonidos de la G suave con cada una de las 5 vocales. Recuerda que el sonido más marcado aparece después de una pausa o de una N. Ga, ga, ge, ge, gi, gi, go, go, gu, gu. Aga, aga, ege, ege, igi, igi, ogo, ogo, ugu, ugu. No digo aga con la G marcada, sino aga. Ahora vamos a repetir algunas palabras que se escriben con la G suave. Ganga, ganga. Gogo, gogo. Aga, aga. Agua, agua. Higo, higo. Para terminar, vamos a comparar algunas palabras que se escriben con C o Q con otras que se escriben con G. Pueden sonar parecidos, pero no son iguales. Casa, gasa, casa, gasa. Cama, gama, cama.
gama, corro, gorro, corro, gorro, quiso, guiso, quiso, guiso, cota, gota, cota, gota. Aquí las he dicho por separado, pero recuerda que el sonido de la G cambia cuando no hay una pausa delante. Así es más fácil diferenciar la G suave de la C. Escucha. Gasa, una gasa. Hay una gasa en la casa. Guiso, el guiso. Ella no quiso probar el guiso. Si siempre pronuncias la G suave de manera muy marcada, podría confundirse con una C. Escucha. La casa, la gasa. Si marco mucho la G, la casa, no suena natural. ¡Genial! Sigue intentándolo hasta conseguirlo. ¡Agur! Si buscabas la pronunciación de la G fuerte, es decir, igual que la J, te dejo el enlace en la caja de descripción.